Bu bebek sesi nereden geliyor? Bebek neredeymiş bir bakalım. Allah Allah. Burada kocaman bir bebek var. Annesi nerede bu bebeğin? Tavuklar. Annesi misin sen? 2 bebeğin mi var senin? Abla gel. Ama bir şey söyleyeceğim. İsminiz ne? Anne. Kira. Hira Hanım. Bu bebeklerde bir tuhaflık var. Sanki o bebeğin oraya oturması lazım. Bir yanlışlık yok mu? Bu ablası mı? Evet. Sen bir, o da 2 yaşında. Bir tuhaflık var ama bu koca eşek gibi duruyor. Yok, büyük hastalığına yakalandı. Büyük hastalığına mı yakalanmış?